Hamu aliak kadongan na sa kuriaon di ida hamu don waing dongat na jongjong bison na itapilit bahen situa di tonga-tongata naing pangidoon na sidama pasu-pasu siat tuhatai samargugun na sida mangulahon pohonan na sida atong tabihi majolo pangaripunan ni ulaon ni situa na ginahahon ni pagitata uluan ni Kuriata. Pitu ulaon situa na barjolo pangulan ni Huria do na sida mamata-matahon ang karuas na pinasaha tu na sida dohot mangaramoti parangin na sida molo di boto na sida nahurang turenge parangin ni manang ise ikon paingoton na sida i manang pabuon na sida tuuluan ni Huria asa di bature napaduahon mandasdas ruas ni Huria tu parmingguon dohot manakasi alana ubahen na soro napatuluhon mandasdas sundut na uposo asa odok ro tu parmingguon jala makarikoton parbinotoa nabopaton manikir akan na marsahid jala baturehon narikot tu nasida dohot nasa natarpatupasa alay narumikot pasingoton hata ni debata tu nasida dohot tumangyakos napalimahon mga puli agka namarsak paturehon agka nadangol dohot napugos napaonopon managunogu agka parugamo na asing dohot agka nalilu asa dohot marsaulihon hanguluan na pinatupa ni Tuhan Jesus napabituhon mangurupi paturehon agka guguan dohon agka ulaon narikot tuharajaw ni debata ope kamu na hinaholongan naing takas botoon namu burjuni rohamuna mangaradoti ulaon hasituaon dibaheni alusi hamu mana husukutonon tuham na parjolo naolo do hamu mamarangehon parage natama dijolo di debata dohot dijolo ni colma napaduahon naolo do hamu macalo ulaon hasituaon songon na dipajojo rodeng tuhamu napatuluhon naolo do hamu mangaraduti sude siad nasaroha dohot siad nasa gogomuna popar tuhatan gebata molo naung sadaro hamuna mangoloi saluhut nai marpadaton mahamu sude dai dijolo di debata dohot dijolo di dongat taon dok hamuma patuduhon panuloyong muna
Atau masih jalanan mahitang pabuah kot di pada mulai dalam pabuah daulo dohamu mahula ulau di debata rap dohot kami. Surat Panjangkonon Situa nomor 44 garing 01.5 garing 28 garing 18 garing 02 garing Romawi 3 garing 2024 yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Citra Indah Jonggol Distrik 28 Deboska menerangkan bahwa nama Sintua Raja Muda Beni Siregar, tempat tanggal lahir Sidikalang 11 Mei 1981, alamat perumahan Puri Hesti Insani, Blok A3 nomor 1, telah ditabiskan menjadi Sintua HKBP pada hari tanggal Minggu Okuli 3 Maret 2024 di Gereja HKBP Harvest City Resort Citra Indah Jonggol, lingkungan Sektor 3. Nas 2 Korin 4 ayat 10 tolu. Onpe ala nang hujalo hami tohonanon siyan pangasina di hami dang marnaloja hami. Pendeta HKBP Resort Citra Indah Jonggol, Pendeta Tony Watson Tampahan. Amin. Si Raja Muda Beni Siregar upasahat matuho tahonan Situa di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Harvest City Resort Citra Indah Jonggolon marhite-hite gowarni bebataama dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tobi perbadian. Amin. Sai diparohai Tuhan debata amani Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite tabi parbadia makaburcuhan siulaw nuna na pinasahat Tuhamun sa dayon asa marsangat debata dito nga tonga ni Huriaday. Amen. Surat Panjangkonon Sintua nomor 43 garing 01.5 garing 28 garing 18 garing 02 garing Romawi 3 garing 2024 yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Citra Indah Jonggol Distrik 28 Deboska menerangkan bahwa nama Sintua Charlie Sihotang, tempat tanggal lahir Medan 19 Mei 1981,
alamat Perumahan Medlan Cilengsi, Kafling DH1 nomor 5, telah ditabiskan menjadi Sintua HKBP pada hari tanggal Minggu Okuli 3 Maret 2024 di Gereja HKBP Harvest City Resort Citra Indah Jonggol, lingkungan sektor 4. Nas Sada Timotius Sada ayat 12. Mauliate hudok dina margogoyhon ahu ima Kristus Jesus tuhatai ay dietong doahu haposan ubahen na dipabakit ahu gabe parhalado. Pendeta HKBP Resort Citra Indah Jonggol, Pendeta Tony Watson Pakpaha. Ale si Charlie si Hotan hupasahat matuho tohonan si tua di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Harvest City Resort Citra Indah Jonggolon marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot todi parbadia. Amin. Sari di parohari Tuhan debata amani Tuhata Yesus Kristus bahamu marhite-hite todi parbadia maka berjuhon siulau muna na pinasahat Tuhamu sadaryon asa marsangap debata ditoha-toha ni Purianay. Amen. Surat Pancakonon Sintua nomor 46 garing 01.5 garing 28 garing 18 garing 02 garing Romawi 3 garing 2024 yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Citra Indah Jonggol Distrik 28 Deboskap menerangkan bahwa nama Sintua Firman Aritonang, tempat tanggal lahir Pasar Baru 15 Januari 1983, alamat Perumahan Medlan Cilengsi Blok DF 01 nomor 35, telah ditahbiskan menjadi Sintua HKBP pada hari tanggal Minggu Okuli 3 Maret 2024 di Gereja HKBP Harvest City Resort Citra Indah Jonggol, lingkungan sektor 4. Nats Rom 12 ayat 10 sada. Unang sumurut ringgas ni rohamuna partondi nagirgir mahamu oloy hamuma Tuhani. Pendeta HKBP Resort Citra Indah Jonggol, Pendeta Tony Watson Pakpaha. Ale si Firman Aritona hupasahat matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan
HKBP Harvest City Resort Citra Indah Jonggolong marhite-hite goar ni debataam dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tobi parbadia. Amin. Sai diparohai Tuhan debata amani Tuhata Yesus Kristus mahamu marhite-hite tabi parbadia makaburjuhon siulaw muna na pinasahat Tuhamu sa daryon asa marsangap debata ditonga-tonga ni hurianay. Amen. Surat Pancangkonon Situa nomor 45/18-18-02/Romawi 3/2024 yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Citra Indah Jonggol Distrik 28 Deboska menerangkan bahwa nama Situa Boido Kaisar Gurni, tempat tanggal lahir Jakarta 22 Maret 1986, alamat perumahan Harvest City, Klaster Florentina, Blok F4 nomor 9, telah ditabiskan menjadi Situa HKBP pada hari tanggal Minggu Okuli 3 Maret 2024 di Gereja HKBP Harvest City Resort Citra Indah Jonggol, lingkungan sektor 2. Nas 2 Timoteus 4 ayat 5. Alayang goho sadok unang mamabu roham taom mana jadi radoti natama ulaw ni parbarita na uli sahat ula pohonan me. Pendeta HKBP Resort Citra Indah Jonggol, Pendeta Tony Watson Pakpahan. Ale si Boido Kaisar Gurni hupasahat matuho tohonan Situa di Huria Kristen Batak Protestan HKBP Harvest City Resort Citra Indah Jonggolong marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tobi korbadia. Amin. Sai diparohai Tuhan debata amani Tuhata Yesus Kristus mahamu marhite-hite topi parbadia makaburjuhon siulaw muna na pinasahat Tuhamu sa daryon asa marsangap debata ditonga-tonga di hurianay.
Amin. Luay bangadog turuas bahamu tapay hutihut macarata nadong dihita aradong wadon disi alus siyak kamu turuas ni Huria hamu kadongan na di Huriaon jatuh kamu mana sida di bagasan dame sudah manghitaon manggogo tumangakot na sida asa majadi ulaw na sidai hurut makorhon hasanapot ni Tuhata Salapun kami mahamu gabe sikua di hari ini kesini resoti kaya yang tolong saya di nasabah sudah diperkuai di bawahmu mengulau masikulau ini baik sangat di bata amin. Ultima carata nuaing sama pertikin madu hatang pinasama perjulu sahala utusan ruas Roma damang tujulu Oras madihita salukna nahu hormati kami biar ruas menghormati pendeta narosian citra indah modal tema dohon nami di hamu amang ala nunga di baik kamu apa sedarion masuk majalah tohonan situa nau Pak John jadi dia mewakili kami siar ruas di hamu amang situa majalah tohonan mahamu sadari tanggal 3 bulan Maret ia jabatan on perlu do amang jabatan on bukan mudah nalaho diterima nalaho madalaton jabatan di son jadi siap kami was merdok tuhamu amang margugo mahamu mangulahom makubasi ima di hasil tuamu amang asatong boy denggan ulaon diaka ruas saluna jadi salinai kudok kami margugo mahamu amang mangulahon makubasi di ruason jadi tuhamu akka ina niaka situa ikon merdukung tuhamu yanang diaka ulon niaka mata alana nunga biadong di jalo hala amaton di jabatan dinasida berarti nang naholan dijabu be nasida berjabatan nungarong keson jadi nunga terbagi be ulon nasida ikon mendukung dohamu di son amang inhang asabo itong berjalan dengan baik mohonlah tetap son imana boy tetap kami horas mau diteseluna di ultima madohata sahala utusan terhalado pinasama tanong situa pinapunan Oras madihita saluna ahu mewakili sian saluhut na pahaladu ni Uriata pasahaton selamat ma tuhamuna amanami na opat na tongon nunga majalo tohonan hasituawan di bagasan sadarion kami siya dungamuna parhaladu ni Uriata majakon hamu naopat di tonga-tonga ni parhalado ni Huria ni Tuhata kalbi RPC kami songodongan muna si tua dohot manangyakon hamuna naopat asanggiat lam margogo lam tau jala asalam majadi ulaw muna pako basyo muna di tonga-tonga ni Huriaon dia muna kamanami dot inanami pinabotohom ma marhition gabegok ma bilangan nami 10 halak songon parhalado patohona
Adong dohamin yan sa pulaluhala alay salak nari inang bedahara ima pathalado na sopatoon sa pulaluhari hami dibimbing dibina dua pangula naguktik amang Pandita Resort doon amang uluan jadi marhite haroro ni amanani na opat dison na pasti las rohanani alani tutu lasma rohani ruas lasma rohani dungamuna situa sayang giat ma marhite akka pakubasion na tapatupa di Uriaw lam margogo hita lam tau jala say marsangap ma guar di Tuhan imana boy tarpasatami siad dungamuna situa di Uriaw maulate ma dituhatta maulate ma dihita saluna butima di ultima dohata sian petita iya di akama namin naupat nung nagudang ra upasahat tuhamu sa liling-lir ni kita lebih kurang 2 tahun alay dibagas sa nari sadaryon upasaha masotik saha doha be di jalo hamu tohonani tangyaku ba say saha maula tohonamni ngalabtab babora BHP silangi di hamu margogo mahamu manuhong silangi margogo mahamu maswada diri margogo mahamu mangihut to Tuhan tungpe gudang akka hata-hata mandokon molo adong nahumurang di hamu sogot haguan itu kegagalan gurunya ninna alay ngapos pero hakku paparhatok kamu di pos ni rohaki totong aw martangiyang ra mahita makubasi di huriaton molo tung songo dia penon dia kaparsarat tamusay di tonga-tonga ni parhalado sermon ba ngasiak tong audisi gabi alomutong ala lumobi magabi dong aku di tonga-tonga parhalado lao paululiohan huriaon molo akka ruas dot akka dengan parhalado maka tidakon bahwa hamu na opat angkatan tahun ini berbeda dengan yang lain maka jagalah keistimewaan itu jagalah semangat itu jagalah semboyan itu tak bosan-bosan aku mengingatkan imarak atas yanau maulate tidak saat mapartikian mewakili situan naung dijakut ada sarati mula tema di amat debata mula tema di Tuhan Yesus Kristus mula tema di saluhut na hora sakamangna semangat nih mula tema pasatami tu amanami nalami ruas ni huria KPP City lama kalian support di kami selama bersiajar baik di kebaktian doho di parmingguan talumobi didukung amuna kamanginang jadi do HP kami manjalo hasituan jadi do kami tabalkon dang ngadong HP kami nagagal mulai hati macam yang muna salu nak kamanginang namanya kami dukungan support doho akka akatan yang muna salu na akamanginang doho di akka pambena muna tu kami para halaluma na jongjong sonari hari tabalkon song nima tudungan nami nang parjono manjalo tohonan sakal totong ma mangido kami tuhamuna ama namin nalami asa totong ma tugutugu hamuhan asa songon pandok komunai kami di angkatan spesial
Jadi asa tong mat spesial kami tujuan nyaron unang maadong gabi partuk Tuhan ulang maadong akabe gabe batu sandungan tu pakubasyon na dihuriat ta tujuan nyaron. Tong ma jara-jara hamu haming ay hami humurang dope parbinotan nami di parhaladuan terlubi nama ulahon pakubasyon di Suryon. Jadi totong malik kamu dihanap ka udah tuksongan dia pe marsugut atung ada kabar berbeda pendapat alai tetap minta tong sisada si pangulahon pakubasyon di huran ima ka tanay malitu kadongan nami naong pajolo pasat ke namang ihut tu amang uluan amang padita Dedi Sitohang guru nami na 2 tahunon nama jara-jari kami, nama meme honak tahata na uli hata yang dibata tu kami. Jala itu memang hirim ni rohanami amang pos ni rohanami guru kami asa toktong kami nagabe parhala doni kuria di Harpeson sahak ma tong hula kami tohoran songan natin na sahakmu ni amang tu kami. Di awal memang agak ragu do kami tu diri nami sendiri bohado jadi dohi tabaso situan yang kadongan alai ba saling menguatkan mahami ba taula ma natama di Tuhani ima menyemangati diri kami ba mau lihat ya sahat do ape kujalo kami hasik Tuhani sian pengajaran ni amang kami salewan terus namang ihot tu amang padita resort kami mulai tegodang tong di pesat kami alanong nga sahat di pasahat amang tuhami tuhonan situani jala di komitmen nami tiki pembakalan keluarga situa ima toktong amang nagabe dasar nami hupiok kami di hupar mulo kami itu jualan neron asa toktong ma masaringan masar kabarita nauli di huriat tahun utima hata papun siya kami situa nang ditabalhon saderon horas barita saluda Nuaing tau dutima acarata mare dehita siabukwete nomor 770 ayat sada dohot ayat 4 boi makadokan parhaladu tuluon. Mahita ali Tuhan di bata amanami na di banua kicang mau diate marohanami tuko ala dia siniroham diaka dongan namio sai tabai matu rohana sida akaside holehod nitod di parbadia asalam marroha jala margogo nasida mangaradoti tohonan
nasahat tunasida asibaroham disude ruas ni kuriamon asalam hot hapor siaud nasidabi jalalam ture parage nasida manghutoko sungguli marohanami asa masih haholongan unang adon si picangon dihami asalam rarat harajaon jala marmugia goarmu ngabadiai amin.